Ассаламу Ӏалайкум. Де, суьйре, буьйса дика йойла массеран. Со вистхилар, сайн ник дара, со вистхилар вара со аьлла. ТӀаккха и вистхилар суна хӀунда лаьа? Масал тӀехь, хӀумаш гина хилчи, тӀаккха бухахь болчаьрга кхин цкъа дӀааьлча, делахь, баккъала а тхо юххехь ду шуна, хӀо метта тхо долчохь хилла шуна хӀума аьлла, баккъала а адам тешийта, хӀо дуьнен чохь лелаш ю хӀара цамгар, забар йоций, кхуьнан последствеш хаза нехан санна ирча юй, вай нохчийн къомега, именно цӀахь болу, вай Нохчийчохь бехаш болу вай бахархой буй, цаьрга аьлла вистхилар суна. Вистхила ник дара сан, хӀара телефон тӀе а таьӀна вистхила хала дац хӀара. Кхунах пайда балахьара аьлла лела со, АллахӀ Дала кхунах пайда а болийтийла, цхьа жиммал шеко йолуш волчунна цхьа жиммал тешар хир ду кху балха. Тахана хӀара ун, хӀара коронавирус, дуьххьара Китае йолчу хенахь, делахь ма генахь ю хӀара. ХӀара-м хӀума дацара олий, дог ойла хилар-кх сан, сайн хилла. ТӀаккха кху Европехь, вуьшта аренца, Казахстан, Россия аренца болу вай нах, аренца ду тхо-м. ДӀасакхиссина а ду, ну, вай цӀахь долу къам а ша берш цхьана чу гулбелла, цхьана махка гулбелла, цхьана латта хевшина Ӏаш ду вай. Тахана кхузахь вон болх беачи, АллахӀ Дала лардойла тхо а, массо а цӀахь долу шу. И беачи, иштта цхьацца цхьанхьа оттаделла дистам бу иза, цӀахь оттаделчи, и термер даьржар дац. И массо а нохчийн керта гӀур ду и сингаттам. Цундела тахана хӀара ерг забар яц шуна. Баккъала а хӀо Италехь дӀабохка ца кхуьуш, дӀа отта ца кхуьуш, уьш дӀабохка меттиг йоцуш, иза же Испанехь и футбольный ши команда Итале ловза яхана, шайн болельщикаш цига хьабаьхкина тысячами. И цамгар а эцна, юха ответный матч аьлла, уьш цига дӀабахана тысячами, цига дӀаяхана цара, юха шайн цӀа бахана, уьш чу бахана, балха бахана, всё. Термер, ужас йоцуш адам делира цигахь. ХӀинца Америкехь доьшуш дика хаьа вайна, хӀо Германехь нохчий бу шуна больничкахь, бу шуна, волий хилларш бу, Дала мукъалахь, но амма и баккъала а, и хӀума нисделла ду. ХӀинца тахана чӀогӀа Деле даьхна ас, даьхнера ас хӀара хӀумар тӀехӀоьттича, да вес цӀахь хала далара тхо. Просто лахь висахь дуй, хӀокхахь хӀун хуьлу ца хаьа. Матте вахьа вай кремировать вай, и чим хьенан бу ца хаьа, тӀаьхьа дешна ясин дац, докъа дина дӀавоьллина а вац, мича воьллина ца хаьа бохуш, оццул чӀогӀа кхерам тесира, валарх ца кхерара, иштта дӀаверзарх докъаза варна кхераш, моменташ яьхкинера баккъала а бакъдолуш. ТӀаккха тахана цӀахь хӀинца масала Ӏедало, вай лоьраш, специалисташ, профессорш дӀадуьйцуш хилчи, дӀаяккха а, имма цхьанхьа дара боху, бакъ дац шуна. Дера оннора ас тахана дийцар бахьана хӀун ду? ХӀо мел кӀелахь, хӀокху со волчу хьийзаш, тхо первый карантин хилла тхо хӀокхузахь. И дуй хууша, и забар йоций шуна хаийта бах шуна ас. И забар яц шуна баккъала а. Тахана Нохчийчу, хӀинца вай тӀемашха дойла вай высылкаш, юха цхьа тӀом, ши тӀом, паргӀат деана, чу са деана, жимма вай тоделлачу хенахь хӀинца еана цамгар ю-кх вайн. Бахьана иштта хӀоьттина-кх, но и цамгар ярах а догӀуш долу кема, мича бомба кхетта бохуш, ларлуш ма яьккхина-кх вай хан. Изза, изза дӀа а лечкъина, дӀа а лечкъина, магахьара со бохуш лелавеш ву оцу цамгар, хӀунда аьлча и ша мича хьакхочу ца хаьа цу цамгарна. Вонийн, диканийн хӀун дийр ду вай тахана, алхьамдулиллахӀ, дӀаверзош ю, вай кешнашка дӀа а верзало. Цуьнах чим бийр бац, цхьана стага бен вахана доӀа ца дахь, дӀа а верзар ву и. Шадерг дӀадийрча массара а дахана доӀанаш а дийр ду, кхидерг а дийр ду, сагӀа а доккхур ду, мовлад доьшур ю, гӀовш детталур ду, гӀона диканан, ну, тахана баккъала а бакъдолуш. Тахана цхьа стаг, делахь, со майра ву, со-м цхьана хӀуманах кхоьруш вац аьлла, и велахь, и шех жоьпехь вац шуна. Оцу цхьана стага тысячи стаг, тысячи стаг вуй, оцунна боккха проблема йо шуна, шена йо а ца йо а ца хууш. ХӀунда аьлча оцу хӀуманна чу ойла яхийта боху шуна ас цӀерачаьрга. Хала делахь, муха делахь, алхьамдулиллахӀ, меца а дац, эца кертахь ду, дӀатоха телефонаш ю. Жимма аша са ца тохахь, цхьа стаг и цамгар лаьцна чу веача, шен доьзал, шен бераш, шен да-нана, хӀусамнана, ша верг цомгуш ву цо. ТӀаккха 10 масала цомгуш хилчи, кхечу лулахь берчу кхин 10 цомгуш хили, вукхеран кхин пхиъ хили, вукхеран 20 хили, вукхеран 100 хили, уьш мича хьур бу? Царна дагӀо хир ма дац, тахана хӀокху Европехь медицина чӀогӀа ю шуна ма хаьара. Къаьсттина Германехь чӀогӀа ю, амма жимма хӀара совдаьллехьара, церан ден дан хӀума хир дацара, хӀунда аьлча аппараташ тоьар яц, хӀара тӀекхочур ю аьлла кхаьчна ма яц кхин вайна цамгар. Цундела и бохам а вай къоман бохур бу шуна. Цхьана стага шех ойла мегар дац шуна. ХӀара оцунна а хала там бу, кхин суна бен хир дац аьлла, и бакъ дац шуна. И массо а метте керча кхочур ду шуна вай и лар ца дахь. АллахӀ Дела воцург, таро, ахча, бохча, власть, массо а связь хилча, накъосталла далур дац шуна. ХӀунда аьлча вай адамаш ма ду кхин, вай ницкъ кхочург бен вай далур дац. Ну, вай тахана ницкъ кхочург хӀун ду, лардалар ду. Цундела со чӀогӀа сайгара а дехар ду-кх сан, сайгара, именно со нохчо ву, Нохчийчуьра. Сайн къоман саготта а ву, Дала мукъалахь, сайн къам дезаш ву, ТӀаккха сайн къомана айса доӀа дечу хенахь, дуьххьара сайн цӀера къоман доӀа дай, тӀаккха тхайна аренца лелачарна, бусалба нахана олий доӀа до ас, валлахӀи, бакъ ма ду, ас чӀогӀа са диъна хӀокху муьрехь оцу цӀера нахана, хӀунда аьлча хӀокху жима латта тӀехь йолу вай Нохчийчоь ша верг цхьаьна ву цу чохь, и даржахь, кхузахь массо къомах берш бара. Массарна цхьатерра кхочур дацара иза. Амма цӀахь верг ша верг вайнаг ву. ТӀаккха массаьрга кхача хӀокхул хала вай метта чу са деана, денделла, деба а деб, дӀадаха гӀерташ долу тахана вай хӀун кхачадайта, вай йиш ма яц, цундела верийлаш, верийлаш, ларлолаш, цхьа а хӀума дац шуна, шуьга дӀабоху харц дац шуна, Ӏедало, лоьраш массара боху, тахана никакой вне политики, вне чего. Разборкаш, хала гӀерташ, хаза гӀерташ дуьйцу хан яц шуна вай. Ма ара ма вала боху, хьан бахахь, Ӏад чохь Ӏайша, я а хилча, мала а хилча, шен доьзалца а хилча, тахана аварийн лазийнарг, эха шарахь меттара гӀатта йиш йоцуш, лоьраш тӀе а хьийзаш, аравала йиш йоцуш ма Ӏа кхин, чувоьллина стаг ма Ӏай. ТӀаккха тахана вай Ӏа а Ӏийна, вай хьунах массо а орца ваьлла, вай накъостал ца дахь, вай къоман боккха бала бохур бу шуна. ТӀаккха тхо а сагатду шуна хаза нехан санна тера-мера доцуш. ВаллахӀи, биллахӀи, бакъ ма ду иза, тера-мера са ца гатду шуна, доӀанаш деш ду шуна, Деле доьхуш ду шуна шу. ТӀаккха массо а адама шен чохь хаза я ахар ю, мала ахар ю, вай мацалла цӀаллиг вара, цкъа Сибрех вовшийн далийтина дац, чу а кховдор ю, хьа а кховдор ю, амма вовшах беттабалар ший, куьйгаш кхийдарий, куьг меже хӀума кест-кеста йилар, массо а хӀума вайна тӀехь ду шуна. Вай къоман бохам хир бу шуна цунах, варийлаш. И баккъала а и хала, и гина, и декъий дӀакхоьхьуш, уьш багош кхузахь и дуй суна хаьа шуна, цӀахь и ца гина дела, цхьа цунах туьйра хета хир ду, и туьйра дац шуна. И баккъала а бакъ ду шуна. Варийлаш, ларлолаш, жиммал вай лар, цхьана шин кӀирнах, кхаа кӀирнах вай чӀогӀа ларделчхьана Дала мукъалахь юхаер ю шуна. Амма вай лар ца луш дӀахийци-кх, нийсса кӀира тоьар ду-кх вайна, ах къам вай заразитта. Оцу ах къамо тӀаккха шолгӀачу дийнахь важа ах къам муха дийр ду хаьа-кх вайна. АллахӀ Дала могуш, маьрша а леладойла. ЦӀахь долу шу, аренца долу массо а нохчий, массо а бусалба адам, АллахӀ Дала вайх гена йоккхийла и цамгар, и ун, и коронавирус, массо а тӀебогӀуш болу бала а дуй, Дала вай къомах гена боккхийла, тахана вай къомах вай сагатдан дезаш ду вай, вовшийн садаа дезаш ду вай, тахана массо а адамах вовшийн садаа дезаш ду вай, именно хӀара боьдург тӀом бац, тӀаккха тӀулгаш кхиссар дац, революцеш яц, цхьа хӀума дац, хӀара цамгар ю. Массара хьакхелла хӀара, таро ерг, йоцург, хьо муьлхачу вирдехь вуй, хьан росто юй, хьо леташ вуй, хьан мехкан дуй, шу тайпа хӀара дуй бохуш, къестош яц шуна, массо а дӀахьо шуна хӀокху цамгаро. Цундела лардалар тӀехь ду шуна, АллахӀ Дала лардойла шу, сан нохчий, сан хьоме къам, вай массо а нохчий, массо а бусалба адам вочу балхах лардойла вай. Вай жима сатоьхчахьана Дала мукъалахь шадерг дӀа а нислур ду, вовшийн тӀе а гӀур ду, чу а гӀур ду, гӀо дика а луьстур ду, тӀаккха вай ца хилча йиш яц, амма тахана хьекъал долуш, кхетам болуш, майра а долуш, доьна а долуш къам ду вай. ХӀокху моментехь самый ответственный вайна тӀехь хӀинца хӀума ду-кх, хӀинца юй те вай кхетам, хьекъал, доьналла, хӀокху тахана и гайта дезаш ду-кх вай. Чохь Ӏийна, са а тоьхна, сабар дина, массо а орца ваьлла, Дала мукъалахь вай Нохчийчуьра, вай махкара и бала вай ара тосур бу-кх. ИншаАллахӀ, Дала мукъалахь, АллахӀ Дала ирсе могуш-маьрша дахар лойла сан нохчийн къомана, массо а бусалба стагана.